tassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Evaṃ buddhaṃ sarantānaṃ dhammaṃ saṅghañca bhikkhavo, bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso na hessatīti. Etena saccavajjena phāsutaṃ ratanattayaṃ, etena saccavajjena phāsutaṃ ratanattayaṃ, etena saccavajjena phāsutaṃ ratanattayaṃ. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aññatarā devatā abhikkantāya rattiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavantaṃ gāthāya ajjhabhāsi: Bahū devā manussā ca maṅgalāni acintayuṃ, ākaṅkhamānā sotthānaṃ brūhi maṅgalamuttamaṃ. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā, pūjā ca pūjanīyānaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā, attasammāpaṇidhi ca etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito, subhāsitā ca yā vācā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Mātāpituupaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho, anākulā ca kammantā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho, anavajjāni kammāni etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saññamo, Appamādo ca dhammesu, etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca, santuṭṭhī ca kataññutā, kālena dhammassavanaṃ, etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā, samaṇānañca dassanaṃ, kālena dhammasākacchā, etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca, ariyasaccāna dassanaṃ, nibbānasacchikiriyā ca, etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi, cittaṃ yassa na kampati, asokaṃ virajaṃ khemaṃ, etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna, sabbatthamaparājitā, sabbattha sotthiṃ gacchanti, taṃ tesaṃ maṅgalamuttamanti. Etena saccavajjena, hotu te jayamaṅgalaṃ. Etena saccavajjena, hotu te jayamaṅgalaṃ. Etena saccavajjena, hotu te jayamaṅgalaṃ. Siridhitimatitejojayasiddhimahiddhimahāguṇaṃ, aparimitapuññādhikārassa sabbantarāyanivāraṇasamantassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa daṭṭhiṃsamahāpurisalakkhaṇānubhāvena, asītyānubyañjanalakkhaṇānubhāvena, aṭṭhuttarasatamaṅgalalakkhaṇānubhāvena, chabbaṇṇaraṃsānubhāvena, ketumālānubhāvena, dasapāramitānubhāvena, dasaupapāramitānubhāvena, dasaparamatthapāramitānubhāvena, sīlasamādhipaññānubhāvena, buddhānubhāvena, dhammānubhāvena, saṅghānubhāvena, tejānubhāvena, iddhānubhāvena, balānubhāvena, ñeyyadhammānubhāvena, caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena, navalokuttaradhammānubhāvena, aṭṭhaṅgikamaggānubhāvena, aṭṭhasamāpattiyānubhāvena, chaḷabhiññānubhāvena, mettākaruṇāmuditāupekkhānubhāvena, sabbapāramitānubhāvena, ratanattayasaraṇānubhāvena, tuyhaṃ sabbarogasokupaddavadukkhadomanassupāyāsā vinassantu, sabbasaṅkappā tuyhaṃ samijjhantu, dīghāyuko hotu satavassajīvena, samaṅgiko hotu sabbadā. Ākāsapabbatavanabhūmiataṭākagaṅgāmahāsamudda ārakkhakadevatā sadā tumhe anurakkhantu, sabbabuddhānubhāvena, sabbadhammānubhāvena, sabbasaṅghānubhāvena. buddharatanaṃ dhammaratanaṃ saṅgharatanaṃ tiṇṇaṃ ratanānaṃ ānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena piṭakattayānubhāvena jinasāvakānubhāvena sabbe te rogā sabbe te bhayā sabbe te antarāyā sabbe te upaddavā sabbe te dunnimittā sabbe te avamaṅgalā vinassantu. Āyuvaḍḍhako dhanavaḍḍhako sirivaḍḍhako yasavaḍḍhako balavaḍḍhako vaṇṇavaḍḍhako sukhavaḍḍhako hotu sabbadā. Dukkharogabhayā verā sokā sabbe upaddavā anekā antarāyāpi vinassantu ca tejasā. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ siri āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā satavassā ca āyū ca jīvasiddhī bhavantu te. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Sabbītiyo vivajjantu sabbarogo vinassatu mā te bhavatvantarāyo sukhī dīghāyuko bhava. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā parittassānubhāvena hantu tesaṃ upaddave. Dukkhappattā ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso.